Baik, kembali bersama kami di Rampai Pagi. Seperti yang dijanjikan, tibalah masa yang kita nanti nantikan segmen dari Lensa. Ha, memperkatakan Mengenai dengan landscape fotografi, penggemar-penggemar uh, fotografi pastinya mm -hmm. ingin mengetahui dan juga mempelajari dengan lebih mendalam lagi apa yeah. sebenarnya di sebalik landscape fotografi ini. Dan Alhamdulillah pakarnya kita hadirkan pagi ini, Amri Haji Muhammad Saleh, penolong setiausaha Agong 1, Pertubuhan Fotografi Negara Brunei Darussalam berada di sebelah kanan saya. Assalamualaikum, Assalamualaikum Tuan, Tuan Amri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar pagi ini? Alhamdulillah. Sehat. Alhamdulillah Itu yang kita harapkan Kita sempat berbual-bual ya, Berkenaan dengan landscape fotografi Memang cukup menyeronokkan mm -hmm. Dan mengujakan juga untuk mengetahui Apakah sebenarnya landscape fotografi ini Jadi untuk lebih awalnya Tuan Amri ya, Kita akan mengetahui Mengenai dengan apakah itu Landscape fotografi ini Tuan Silakan okay. Tuan Bismillahirrahmanirrahim Sebetulnya dalam bidang fotografi Ada berbagai jenis Uh, genre uh, dan setiap satunya ada mempunyai keunikan. Uh -huh. Salah satu yang ingin saya perbicarakan hari ini adalah landscape fotografi. Uh -huh. Adapun kalau mengenai pengenalan lah, apa itu landscape fotografi, sebetulnya ianya adalah menggambarkan luasnya bentangan alam dan ketani akan cuba merekodkan dalam satu sebuah foto. Uh -huh. Biasanya landscape fotografi ini ia menunjukkan keaslian mm -hmm. uh, keadaan alam semula jadi yang indah tersentuh so ia dengan cara semula jadinya terbentuk mm -hmm. seperti awan mm -hmm. sungai mm -hmm. cuaca atau yeah, yeah. dari segi pengenalannya lah mm -hmm. tapi kalau bagi diri saya sendiri senang saja kalau landscape fotografi ini apa yang kita dipandang, pandang lawa pemandangan datset uh, Ketanya ambil jadi gambar, ya tersudah tu mm -hmm. landscape fotografi mm -hmm. kalau bagi diri saya sendiri. Ya, Alhamdulillah ya itulah sedikit uh, perkongsian ya uh, mengenai dengan apa dia sebenarnya uh, landscape fotografi ini ya. Jadi kita percaya ramai juga di kalangan kita ni yang suka ya, ya. dengan landscape uh, fotografi ini. Maklum saja lah, apabila melakukan aktiviti riadah uh -huh. uh, sebagai contoh berjoging, ke hiking, ke melihat suasana pemandangan mm -hmm. indah terbentang luas jadil, ciptaan ya. Allah uh, tangkap gambar mungkin saja dengan mudah. Uh, menggunakan telefon bimbit ya. Uh, jadi itu adalah secara sedar tidak sedar ya. uh, kita ini mengamalkan uh, genre uh, foto landscape ini tadi ya. Jadi untuk uh, menjadi seorang uh, apa, landscape fotografi ini ya, uh, mungkin uh, Tuan Amri boleh berkongsi kepada kita ni. Apakah sahaja antara perkakas peralatan yang perlu diambil uh, ataupun dibawa ya untuk menangkap gambar landscape uh, ini? Sebetulnya untuk mengambil satu gambar landscape mm -hmm. ad, uh, memang ada peralatan khusus Tapi kalau hanya untuk sekadar untuk mengambil apa saja kamera akan boleh digunakan mm -hmm. Terutamanya yang ada di tangan seperti handphone mm -hmm. ataupun apa saja jenis kamera Tetapi ia selalunya tertakluk kepada apa yang ingin kita ambil uh, Maksudnya macam mana tu tuan? Ia ya, nature landscape fotografi ini pun ia ya, ada sunrise sunset, mm -hmm. ada astro yeah. ada fenomena alam, ada yang suka menggambar kilat kan, mm -hmm. ada yang uh -huh. gambar ribut, mm -hmm. ada, uh, yang ada yang, yang gambar nature slow shutter yang gambar sungai yang dengan slow shutter tu, mm -hmm. ada juga yang suka menggambar urban landscape. Jadi perkakas asas kalau orang yang lebih serius lah macam dalam bidang ini, kalau ia mau serius uh, benda asas memanglah. Ya. Seperti kalau ketani dapat lihatkan contoh di sini pun. Aha, ya, ini. Hmm. Ha? Bas, perkara asas memang adalah satu sebiji kamera. Sebiji lah. Okay. Apa saja jenisnya lah. Tidak semestinya mestinya DSLR ya? Tidak semestinya mestinya DSLR. Pasal kalau diri saya sendiri pun kadang-kadang menggunakan mirrorless ataupun compact pun. Mm. Mm. Kalau keadaan itu memang sudah ada terhidang di depan mata, Aha. gunakan saja apa yang ada lah. Yeah. Okay, kamera. Tapi selalunya kalau landscape fotografi, mm. ia akan me menggunakan long exposure yeah. mm. yang tidak mampu tangan kita ni untuk menahan menanai, da menanai <laughs> untuk kalau indah, shake ada yeah. ada apa blur shaking blur. Mm. Yeah. Jadi Benda asas yang kedua adalah tripod. Hmm. Tripod lah. Kalau anda ada tripod, biasanya ada saja pulang elahnya. Mm -hmm. Kata ni boleh. sampai saja atas meja ataupun. Yang penting tidak ada pergerakan kamera lah. Yeah, yeah, Kalau dalam yeah, yeah. hutan pun, kadang-kadang atas batu. Yeah. Uh, ada yang di atas beg. Uh -huh. Okay. Ketiga lensa lah. Kadang-kadang uh, uh, lensa ni memberi uh, bagi kesan juga kepada gambar ketani. Kadang-kadang uh -huh. ketani perlu tahu juga ketani kan mau mengambil wide, uh, lebar uh -huh. ataupun menggunakan tele untuk lebih tight seperti benda-benda jauh lah. Uh, atau ikut keperluan lah kalau lensanya. Uh -huh. uh. Dan selalunya lazimnya lah kalau seorang landscape fotografi selalunya ia akan selalu menggunakan filter. Kalau saya pun jenis filter cuma ni lah yang berselotan ni. Ia. Oh. ia akan dipasangkan di depan uh, lensa ketani ni cuma uh -huh. tu. Apa fungsi, Jadi apa, le, uh, apa? Uh, fungsi filter ini tadi tu? filter ni ia berbagai jenis. Okay. Uh, ada natural density untuk melambatkan pergerakan. Jadi ia sumpah macam cermin hitam. Okay. Jadi ia akan melambatkan shutter kereta ini supaya ia tidak over expose. Hmm. So, kalau pasal kalau without uh, tanpa filter tadi kereta ini gayanya menggambar terus ia akan menjadi over expose oh. uh, terlebih dedahan atau jadi so, ini menapislah? lah uh, ya? menapis menapis lah menapis. supaya uh ini dapat membuat long exposure ada kadang-kadang uh -huh. macam filter yang saya gunakan ia akan gelap di atas, Aha. jadi ia akan memfilter awan itu digelapkannya. Jadi oh. di bawah ia akan natural, uh, biasa. natural okay. um, seperti yang, anulah lah, hmm. ada pakai. Ada yang jenisnya reverse juga untuk hmm. uh, selalu untuk menggambar sunset sunrise cuma hmm. tu, ia ada berbagai jenis dan berbagai keperluan lah. Okay. Hmm. kalau anda ada filter ini tadi apa yang akan terjadi pada gambar? Uh, terpaksa kadang-kadang kita -kadang, ini terpaksa mengambil lebih daripada satu exposure lah. Hmm. Uh, dia diambil di awannya dulu ya, ya, baru ya. ambil tapi uh, baru diambil di bawah ha. Okay. Tapi kalau dengan filter ini boleh boleh dikatakan straight daripada kamera oh. sudah menerima hasilnya lah. Wow. Uh, itu teknik itulah. sebenarnya ya. Ah uh, teknik oh, teknikal lah, teknikal. Yeah. Uh, kalau mobile dah ada tu. Mobile, insyaallah ada. Masa Masani, uh, kebanyakan kamera mirrorless pun ada built-in filter sudah, oh. ni. Ia lebih menyenangkan. Pasal hmm, hmm. Uh, kegunaan mirrorless itu dibuat untuk travel kan, hmm, hmm. jadi ia akan -me menggunakan internal filternya tu. Hmm. Ah. Ya, alhamdulillah. Jadi selain daripada tu, tuan mungkin dapat dikongsikan lagi yang uh, selain daripada tu ada. Shutter remote ni uh -huh. pasal kalau kata ni menggunakan ditakan di sini mana shutter remote nya ni, ni. mungkin ditunjukkan itu di. disambung ah. terus dengan kamera kamera ya ada oh. dua jenis lah ada okay. satu yang ada timer okay. Eh, okay. yang itu ada lagi uh, kegunaannya lah uh -huh. kalau kita ni menggunakan direct ke sini gegaran mungkin sedikit gegaran pun sebolehnya dielakkan uh, oh. jadi kita ni menggunakan remote shutter okey bubble bubble level Uh -huh. okay. Dan saya Betapa, biasanya uh, saya biasanya menggunakan L bracket. L bracket untuk memudahkan kerja-kerja saya bila mau memindah yang menjadi potret ataupun landscape. Landscape, yeah, yeah. Uh, jadi kedudukan ini tidak hendak berubah ni. Uh, mm, okay. Dan ada lagi yang sum gambar yang landscape ah uh, fotografer gunakan. Uh -huh. Kami hanya menggunakan torchlight untuk memfilm subjek-subjek tertentu oh. bila menggunakan oh. mungkin kita ni akan menunjukkan nanti menujukkan ya nanti, gambar beberapa ya beberapa contoh mm -hmm. bila menggunakan torchlight ataupun touch lampu suluh ini. Oh. Jadi teknik ini digunakan untuk apa tadi tuan? Bila long exposure, Aha. ini sebagai filler saja. Oh, oh, untuk filler saja. Itulah antara teknik yang digunakan, so, ya. Yeah. Uh, istilahnya light painting. Oh, yeah. light painting. Uh. Alhamdulillah. Baik, kita ada beberapa foto yang okay. dikongsikan ni. Ini hasil daripada tangkapan tuan Amri sendiri, ya. Mungkin boleh bercerita di sebalik foto-foto uh, yang akan dipaparkan ini. Yeah, Baik. Ini dia foto yang pertama. Oh, wow, menarik sekali. Uh, sunset sunrise. Uh, kalau Jambatan Sultan Haji Omar Bin, hmm. memang Sunrise Dia menghadap ke tempat matahari keluar. Hmm. Uh -huh. uh, gambar salah satu saya punya kegemaran lah. Hmm. Di mana uh, mengambil ni tuan? Uh, berdekatan sana juga, tapi dari Pair. paras bawah oh. uh, di, di berdekatan yang ada uh, sungai itulah Terpaksa saya ketani turun. Hmm. Coincidentally ada nelayan yang melintas. Oh. Ah. Uh, bukan berancang tu. <laughs> Atau memang Secarian originalnya cuma tu. Ya? Alhamdulillah Aha. ia beberapa kali bolang Alex so sunrise pun Aha. lawa waktu tu hmm. ambillah sebenarnya uh, rasa saya ada lebih ken, hampir 200 shot kelip. Oh. Uh, tangkapan gambar wow. ni tapi ialah yang menjadi pilihan pilihan Aha. adalah dalam beberapa mm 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 Baik gambar berikutnya lagi ni. Uh, ini diambil di Pulau Pelumpung, oh. uh, tip of Brunei, di ujung Brunei, Kanegaraan mm -hmm. uh, Sunrise. Sebenarnya tujuan asal waktu tu kan ke Pilong, tapi cuaca indah izinkan, mm -hmm. switch ke Pelumpung. Okay. Alhamdulillah. Dapat tangkap gambar yang sangat-sangat cantik sebenarnya. Ya. Padahal hanya betang kayu. Ya. Mm -hmm. <laughs> <laughs> kalau dilihat memang kita dilintasi saja. Mm -hmm. uh, sunrise uh, dari ada Saita. Uh. Mm gambar -hmm. uh, ini diambil waktu satu syawal sebelum sembahyang hari raya. Yeah, mm yeah, yeah. uh, di sempat sempat uh. okay. <laughs> uh, cuma itulah kalau ano uh, sempat sempat ti lah kalau ano kalau mm, mau, mau ya. Ah. Uh, hmm. bulan puasa tahun lepas. Membel okay. di Junjungan. Mm -hmm. Jadi ini barangkali yang dimaksudkan dengan uh, apa tu? Sta nature. Ah, uh, nature Star trail. Ah, star. uh, start trail. Bimasakti ya? Eh? Bukan, bukan. Oh, Bimasakti a uh, Ini Star trail. Bimasakti mungkin sekarang ada tu. Ada uh, lagi. Ada, ada lagi uh, Okey, okay. okay, okey. Sebelum itu, mungkin boleh menerangkan macam mana untuk menangkap gambar sebegini? Tekniknya? Uh, technical. Uh, okay. uh, memang uh, tekniknya a uh, satu rumah tu uh, kalau tidak ada cahaya kami akan gunakan torch lah oh. Ini oh. alhamdulillah waktu tu ada, ada kereta peronda. Okay. Cahaya dari lampu kereta peronda tu memancarkan ke, ke rumah, rumah tu dan a uh, gambar ni sebenarnya diambil bukan uh, dalam masa singkat lah. Ia mengambil masa sejam. Hmm. Jadi kamera akan terus mengambil tiap 20 saat. Uh, dengan interval 2 saat, ia mengambil mm -hmm. 20 saat exposure. Mm -mm. Jadi gambar ini di stitching dari 60 lebih gambar, jadi kematulah wow. panjang. Ah. Tapi mesti perlu tahu di mana loop uh, bintang itu. Oh, okay. Uh, okay. Wow. uh, ini gambar diambil tahun 2012. Uh, waktu itu saya pun baru baru serius benar-benar-benarlah dalam bidang landscape fotografi. Mm -hmm. Boleh teka di mana? Apa <laughs> rasa-rasa tu ni? Ah, uh, Sutu. Di Sungai <laughs> <di> Besar. Ah, <laughs> <laughs> uh, Sungai Besar. Uh, uh. Gambar uh. ni sudah ke Korea ni. Oh, surut. Ah, wow. Uh, Sampai ke Korea ya. waktu contemporary art 2014. Oh. Wah, luar biasa sekali. Baik, berikutnya lagi kita ada foto lagi. Ah. Uh. Okay. Mm -mm sejarah gambaran ini uh -huh. sebenarnya ia diambil waktu first day jambatan itu dibuka kepada publik. Okay. 17 bulan 3 tahun 2020. Mm uh -hmm. -huh. okay. eh, 2020. Jadi ada yang bertanyakan juga macam mana tuan menggambar di uh, jambatan, jambatan tersebut? tadi? Uh, satu guna misty drive lah, ah, jangan okay. berhenti ya, uh -huh. menggunakan van. Oh, so uh, waktu, you know, seorang drives mengambil lah continuous lah uh -huh. dalam kereta. Uh, dan Anis uh, sebenarnya tidak menggunakan DSLR yang, yang besar cuma hmm. menggunakan kamera mirrorless kecil saja. Hmm. Tapi apa continuous. Cabaran uh, cabarannya apa yang ada dapat sajalah, hmm. Tapi tidak ada filter memang. Cuma tu saja. Hmm, tapi gambar itu indah kabur lah ya. Atau ah, ah, mesti kita ini pastikan gitu? shutter speednya cukup ah, lah. Betul betul betul. Ya alhamdulillah. Jadi uh, ini lagi gambar yang telah pun ditangkap oleh hmm. tuan Amri Mungkin dapat diceritakan sedikit uh, mengenai gambar ini? Gambar ini pun diambil dengan menggunakan mirrorless saja. Tidak ada hmm. filter, tidak ada uh -huh. apa. Dengan tu saja sebelum pergi kerja sehingga ke lihat cuaca tu. Sebenarnya Waktu tu keadaan berkabus tu, macam hmm. berjerubu. Jadi kita ini peridahkan lah apa hmm. yang ada depan mata kita ini. Actually tempat untuk menggambar itu sudah dirancang tu awal. Hmm. Jadi menunggu masa saja lagi lah kalau uh, kalau ada jerubu lawan ni uh, mataharinya cuma ni keadaannya cuma ni so dia lah siluet cuma tu tu mm -hmm. ini pun menggunakan mirrorless saja tidak oh, ada okay. menggunakan nampak e macam desalah. bayangan mm -hmm. tapi kita memang sudah tahu di mana tempatnya di mm -hmm. bandar Serbegawan. kedutaan Jepun menggunakan oh, gambar ini ah, kedutaan oh, ketani sebagai mm -hmm. leaflet orang oh, wow luar biasa sekali ya Hmm. Ini ada tempat kegemaran Mahirah ya. Betul? <laughs> tempat berjoging. Tempat beriadah, beriadah. di Taman Mahkota. Taman Mahkota. Ya. Waktu ia baru dibuka. Heeh. Uh -huh. Kebetulan waktu tu bulan pun bulan penuh. Mhm. Uh -huh. Jadi ini menggunakan fish eye. Uh -huh. Kalau yeah. fish eye masalahnya ketani anda dapat menggunakan filter apa? Okay. Fish eye ia, ia punya bukaan lebih besar, besar. 180. Yeah. Uh, 180 darjah. Uh -huh. Jadi kalau tidak ada fish eye panorama boleh dikatakan sebagai hmm. fotografi landscape. Boleh boleh. Mm -hmm. uh, ini Bima Sakti, Milky Way. Oh, ini dimasukkan ah. dengan Bima Sakti. Milky Way. Oh, kalau okay. dilihat dengan mata mungkin mungkin kalau di Brunei mungkin susah nampak. Hmm. Tapi ia ada bintang guide yang untuk kita lihat di mana menunjukkan lensa kita ni. Ia bukan diambil mana-mana saja. Ia ya yeah. ada Uh, tempohnya dari bulan 3 sampai bulan 12 mungkin ada tapi kemuncaknya 3 sampai bulan 7 itulah lah kami hmm. mengambil hmm. dan ia tanpa dekat matahari keluar juga lah. Hmm. Hmm. Uh, so, atau barang macam ini ia memerlukan perancangan lah kalau di mana ketanikan mengambil mesti ketanik rancang awal lah. Hmm. Kalau kurang pasti ketanik ada masing-masing dan peranan lah ya. kawan-kawan kata ni. Ya tuan. Jadi uh, untuk mendapatkan gambar-gambar yang menarik seperti yang dapat kita saksikan sebentar tadi, jadi mesti ada persediaan uh, ataupun persiapan sebelum uh, kita ini membuat penggambaran. Jadi mungkin dapat dikongsikan, apakah antara persiapan ataupun persediaan yang Okey. maksudkan tuan? Uh, persediaan untuk uh, sebelum mengambil uh, gambar landscape ini, satu kita ini buat kerja rumah lah semua mm -hmm. yeah, yeah. ha, cari latar belakang tempat, mm -hmm. okay, keadaan cuaca. Yeah. kadang kadang paras air pun kami ketahui <laughs> di mana matahari keluar. Okay. Bila lampu kena buka untuk menggunakan itu, itu pun dipelajari. Uh -huh. ha, sampai tempat letak matahari itu sama milky way itu pun mesti dipelajari. Mm. Sebenarnya apps ada dalam telefon. Bimbit. Bimbit ada ada ya. uh -huh. tapi bila sudah beberapa kali membuat memang kata tahu ada bintang guide -nya. cuma uh -huh. tu lah, Milky Way tu ada satu selain daripada membuat homok tu persediaan lah, fizikal kadang-kadang kata perlu mendaki kan uh, uh, hiking Ada uh, kalau macam di luar negeri saya have to mendaki walaupun kadang-kadang so ni have to uh, president physical dan apa yang dibawalah kalau bila sudah melibatkan sports hiking atau mm -hmm. mesti ada pilihan. Mm -hmm. uh, pastikan kakas yang dibawa tu yang ngamlah mm -hmm. uh, yang uh, betul technically uh, lagi apa teknikkan kata digunakan macam tadi mm -hmm. ada yang untuk start trail atau uh -huh. uh, yeah. apa tekniknya jadi dirancanglah hmm. kalau Milky Way apa tekniknya uh -huh. macam tadi perlu ke filter penduduk uh hendak perlu ke lampu atau torchlight torchlight perlu dibawakah uh, dan juga yang last keselamatanlah uh -huh. uh, barang ketani jangan sampai ketani mengambil ketani pun dalam bahaya ataupun barang kata ni boleh jadi hmm. rusak. atau mesti kita ni hmm. aa, pastikan jua keadaannya lah. Hmm. Hmm. Dalam satu-satu misi penggambaran tersebut pernah tuan uh, merasakan ala aku membawa nindahan ni sepatutnya aku bawa hmm. macam tu. Kalau ada nindah ni bisa bisa peluang dipakai ni macam mana ada pernah kena? Per -per memang pernah. Kadang-kadang hmm. pun ada juga pernah lupa. uh, <laughs> Sesimpel ha. -se, -se ni ah membawa filter sudah bawa tapi holdernya ini tinggal. Hmm. yang pemegangnya ini. Mm. Okay. Jadi macam mana kita kata ni? Jadi terpaksa pegang sajalah. Oh, mm. Dia, terpaksa kan. Tapi, kalau dua jam? Eh, ya tentu. Atau <laughs> dah dapat dibuat lagi lah. Kalau yang oh. oh. melibatkan yang lama banget. So, ya. Lama. Okay. Ha, uh, jadi uh, perkara tu memang dapat. Tapi apa yang ada teruskan sajalah. Ya. Yeah. Mm. Ha. Uh. Baik. Jadi mungkin tuan ada tips dan juga rahsia ya untuk mendapatkan gambar landscape yang terbaik yang boleh dikongsikan bersama kami berdua dan juga penonton-penonton kita hari ini. Okey. Sebelum uh, saya lebih jauh, sebenarnya barang cuma ini satu asas yang penting adalah minat. Hmm. Uh, dengan minat itu ia akan me memacu... Perkara-perkara lain lah. Mm -hmm. Jadi kata akan ambil tahu, mempelajari yang jarang membaca pun jadi membaca. Yeah. Yang uh, perkara yang jarang kata ni ketahui. Kalau dulu macam Milky Way tu, indah berapa common di Brunei. Tapi Betul. oleh sebab ada kawan juga mendorong, jadi kata ni jadi ambil tahu minat kan. Mm -hmm. Jadi sentiasa lah kata ni selalu mencari contoh dari gambar-gambar terdahulu. Kalau mungkin ada senior kata ni kan yang Uh, mengambil gambar macam ni. Uh -huh. So kata ni pelajari, bertanya ah uh, composition atau penting jelah. Macam mana kata ni gambar-gambar kata ni. Uh -huh. Dan selalu kalau bagi saya dalam semua gambar saya pemilihan warna. Uh, warna itu bagi saya penting. Kalau bis kita realize tadi banyakkan gambar saya ada dua ton biru, kuning atau mm. ah uh, atau banyakkan memang ano Uh, ketani uh, perlu pilihlah dan macam mana post processing yang ketani akan buat atau hmm. mesti dipelajari juga. atulah uh, di antara uh, persediaan kalau ketani akan mengambil gambar landscape fotografi ni hmm. supaya ia lebih di dipandang mata seperti yang kita saksikan ya pada ketika ini di Kampung Air Foto Biang Lala ya Kebetulan pada ketika itu ada dua pelangi. Hmm. Ah, tujuan sebenarnya kan gambar sunset tu hmm. ah. Tapi cuaca gelap, hujan tepuluh. kan balik sudah tu detailnya. Tapi sudah kan on the way kereta disajikan dengan ada pe ada pelangi. Oh. Pertama lah. Ya yeah. ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Rupanya double pelangi. Hmm, <laughs> double pelangi. Ha. Ah. Ah. Ha. Ah. Ini di di jambatan, jambatan... Raja Istri, Raja Istri. Hmm. Ya. ya, jambatan Sungai Kabun kena galer waktu tu. Ah. Jadi ini menggunakan uh, long exposure juga. Uh -huh. uh, macam teknik uh, start trail tadi tapi uh, ini di light trail. Hmm. -hmm. Uh -huh. Ada satu lagi nih. Ah, ini ya, ini yang terakhir gambar terahir. Gambar yang Independi menghampakanlah Masjid Umar Al-Saiduddin. Betul. Ambil dari mana pun memang lawak. Hmm. Ah. Ini dari atas. Dari ah, menara. Ini menggunakan drone kan Tuan? Bukan, bukan. Dari menara. Oh, oh. Dari, dari menara. Naik ke Tuan sendiri. Oh, naik. Naik. Wow. Ah, okay. Jadi maksudnya memanglah ya apa kesediaan dari segi fizikal itu sangat penting. Sebenarnya gambar ini uh, adalah panorama. Okay. kalau kata ini mengambil satu shot dom itu akan singet it. <laughs> ah. Kalau single shot menggunakan wide angle. Pasal kelemahan wide angle selalunya gambar akan distort di mm -hmm. sebelah tepi. Mm -hmm. Tapi balik lagi uh, seperti yang saya katakan tadi, mm -hmm. technical fotografi, kata mm -hmm. ini mesti tahu teknik apa yang kata digunakan. gunakan. Jadi yeah. dibuatlah uh, panorama. Jadi kata ini potong saja mengikut uh, proportion sebuah gambar yang uh, biasalah. Hmm. Baik untuk uh, seterusnya ini kita ingin mengetahui lah ya uh, untuk apa seterusnya hasil gambar yang diperolehi dan sebenarnya ianya digunakan untuk apa ni tuan? Uh, uh, Sayang kan kalau kata ni ada gambar tapi anda tahu apa mm -hmm. kan kata ni buat? Mm -hmm. Jadi kata ni mesti tahu lah uh, gambar-gambar hasil ku ini kan ku apa? Jadi uh, kalau bagi saya, saya dah kata ni, di dijadikan bisnes, pendapatan okay. sampingan dalam bentuk print. Kalau mm -hmm. gambar landscape ini di print, okay. bentuk besar, boleh katakan ia ya, yeah. istilahnya fine art lah, mm -hmm. ha, fine art. Kalau untuk ha, souvenir ketani juga sebagai ceramah mata, saya ada membuat jadikan postcard mm -hmm. jadi senang kalau ketani keluar negeri pun akan menghadiahkan untuk kenangan sebagai orang Brunei selain daripada kitchen apa mm. saya akan jadikan postcard itu, post itu jadi postcard ya? post hasil gambar katani kan uh, jadi uh, selain daripada dinegakan sekarang ketani uh, boleh uh, diinvite untuk pemeran yeah. dalam dan luar negara mm -hmm. uh, dengan Inda langsung, jadikan sebagai duta, dah, duta mm -hmm. kecil Brunei Darussalam juga. Dan yang penting, yang orang selalu lupa sebenarnya gambar-gambar yang terjembelah itu adalah sejarah. Mm -hmm. Jadi kata ni, waktu ini mungkin belum berguna lah, mm -hmm. tapi satu hari nanti kata ni Inda akan tahu, ia akan menjadi sejarah seperti Kampung Ayang itu. Mm -hmm. Kata ni dah tahu berapa lama lagi Kampung Ayang itu akan ada di sana bertahan. Ha, bertahan, bertahan. Jadi dengan adanya gambaran ini. Akan menjadi satu liputan sejarah. Uh. Ya, alhamdulillah. Jadi kita ada lebih kurang satu minit saja lagi. Okay. Mungkin secara rumusan. Okey. Tuan. Uh, rumusan saya bagi yang meminati bidang landscape fotografi ini, teruskan mm -hmm. saja. Ambil apa yang ada, gunakan apa yang ada, dan seboleh-bolehnya uh, tampilkanlah imej-imej yang terbaik mm -hmm. untuk Brunei Darussalam ini. Mm -hmm dan bertanggungjawablah ketani menjaga kesusilaan ketani sebagai orang Brunei dengan memertabatkan bidang ini dan boleh uh, oleh ketanya itu yeah. dapat juga dibanggakan pada satu hari nanti. Insyaallah Insya, Allah, insya Allah. ya. Ribut terima kasih kita yeah. ucapkan buat yang mulia Tuan Amri Haji Muhammad Saleh Penolong Setiausaha Agong 1 Pertubuhan Fotografi Negara Brunei Darussalam yang telah pun bersama kita pagi ini dalam segmen dari Lens yang mm -hmm. tajuk landscape fotografi mm -hmm. ya. Jadi insyaallah jika ada masa dan juga peluang ya di lain kesempatan kita ini akan bersama lagi mungkin dengan uh, topik perbincangan yang lain pula. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.